Diaspora hanu omu TGN Radio. Nitubatangiira muno kuhuliiriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu Diaspora hanu omu TGN Radio. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karahire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karahire kaboine munywani wako. Akahoimani kegonza karwaire kaboine munywani wako. Akamasindi nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akakibale nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akabulisa nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akagakubiro nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Akakagadi nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Nakakikube nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Akakinyandongo nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Abokini wo wange karwaire kaboine munywani wako. Konzanga kaloko mwiko karwaire kaboine munywani wako. Iwe nyunyusi y'omulukyakya karwaire kaboine munywani wako. Omusana ogw'eihangwe karwaire kaboine munywani wako. Engonze zanukula ezindi karwaire kaboine munywani wako. Otwino twera nk'enyange karwaire kaboine munywani wako. Atwakini wange Karwaire kaboine munywani wako. Ekyoma kyange nyanzagemwa Karwaire kaboine munywani wako. Ensala mu nsala z'eihamba Karwaire kaboine munywani wako. Likisikali eigulya Karwaire kaboine munywani wako. Obwange bwange obw'ekyanda Karwaire kaboine munywani wako. Alukwera wange nkenyange Karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Akasoro nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Akabanyabindi nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akabukonjo nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Akabusongora nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akakikizi nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Aka ankore nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Nakarwanda nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Akabulega nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akakaragwe nikegonza Karwaire kaboine munywani wako. Akabukoba nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Nimuhuliiriza Iraka lya Bunyoro kuruga mu Diaspora on TGN Radio. Hello, hello, hello. You're most welcome, our viewers, and thank you for tuning in. And this is Eiraka lya Bunyoro om Diaspora, brought to you on TGM Radio and sponsored by Bunyoro Kitara Development Association. Nkobo muhuliire akazina kaitu kati kati katitira kabaire kaboino. Today we are going to be talking about marriage, the first part of marriage in the Bunyoro Kitara Kingdom. And as you all aware, it is Caroline Ajuna Atenyi, Kibuuka Atenyi, the usual presenter of this Voice of Bunyoro in the Diaspora. And this show will be in both English and Lunyoro, the language spoken by the people from Bunyoro Kitara Kingdom. As you are our viewers, some of you have just joined us the first time, but last week we are privileged to have hosted Miss Bunyoro 2019, and she was a very great host to have. And today, I am very privileged and honored to be hosting a very special guest. You know why she's very special, but some of the reasons are she was once the chairperson of Bunyoro Kitara Development Association, and she served on this wonderful charity from 2017 to 2020, 2001, and niwe omukaikuru Alisi Atugonza Atenyi. N'obugambo obwo obuke for introducing this program, The Voice of Bunyoro mu Diaspora, ninyija kumusaba omukaikuru Atenyi tugambire more about herself, to introduce herself to our beautiful and lovely viewers and listeners on this program or show tonight. Atenyi, muno otyo muno ogambamu obugambo buke obazeha ibara, introducing it to our viewers, please. Abanyoro kati eminyeeto enganjani zaitu, musibire muta? Nimbatangira kubahambeho yaitu enu eya TGM UK. Ninsiima Mukama waitu kutuha obwire buno hamu n'obwomeezi. Hati ningonza kubeyanjura nk'omwana kandi omuhereza waitu Caroline Atenyi nk'oku yansaba. Nyonyetebwa ow'oruganda Alice Mary Atugonza Atenyi, omuhamba katarukwera owa Mosi Rukagobya Atenyi, omuhamba kati omuhamba na Georgina Rukagobya Amoti omubiito kati, omwijukuru w'Abasambo n'Abacwezi, mwijukuru nyakabiri w'Ababongo, Abaranzi hamu n'Ababopi Batoro, ensibiko hakasozi Kiamonge. Abarugaho imanyongira Kiamonge egyo mugimanyire kurungi Kakindu, enzarwa Yakasunga, Kisabagwa, Kyabigambire, Bugahya, Hoima. Ndi mukozi wa gavumenti eya hagati hano mu UK. Omu bwire obundi n'obundi nkora emirimo ya burungi bwansi omu bitongole ebyenyimukya n'enyikara y'abantu. Bino ebitongole biba nk'omu makanisa hamu n'ebindi. Kyonka kira muno nk'okumuhuliire Bunyoro Kitara yongiikairemu emirundi nyingi. Emirimo eyinkora omu Bunyoro Kitara Development Association omu UK ya burungi bwansi. Amina. That is Omukaikuru Atenyi Alisi abagambire who she is. Hati nitugenda kugenda straight on to me to ask her a few questions. Nk'obumanyire, today program yaitu negenda kuba her marriage, the first part of marriage in Bunyoro Kitara Kingdom that is found in the western part of Uganda. Hati Omukaikuru Atenyi, is it true in Bunyoro tradition marriage is seen as a sacred ceremony? And if yes, could you please explain to our viewers and listeners why? Yes, I would say it is sacred, but I want to explain in Runyoro. Manyire obundi Abanyoro bagamba otagichumba otagyokya. I know. Baitu nsanga ehiire. Hati na marriage nukwo etyo etiinisa obundi n'obundi, bai kandi kintu kirungi habwokuba nyowe nkirora kiri nkya abantu abakira bakirora kiri nk'ekyekitiinisa muno. Baitu obwoba noyenda kukora ekintu ekyekitiinisa, obundi n'obundi habamu okutiina, habwokuba enteekateekaniza ya marriage etwara obwire, etwara kwetegereza kw'amaani. Katugambe nk'okumurani muhuura hansi aho hariho okwetegereza enganda, tugenda omu ruganda ruraha, tugenda biri bita, kandi n'okuteekaniza ebiro ebi byonyini okuhikya rundi omwojo bwatunga amaka, kuteekaniza omwojo ogwo, kuteekaniza omwisika ogwo, ebyo byona byatiinisaga rundi bitiinisa na hati hoona. Abazaire n'abantu abakuru ababa nibateekaniza obuswere bw'abaana baabo. Nk'omuhuliire omukaikuru Atenyi atugambiire habwaki marriage ceremony is seen as a scared event omu Bunyoro Kingdom, Bunyoro Kitara Kingdom 1, habwokuba some of the few things that I have got from her answer is, one, it involves parents and elders. It has many attached traditions that have to be observed. Because of all those things, people see marriage as a scary event or activity. Mwijja kunganyira Abanyoro n'Abanyoro kati. I know most of you said you want us to speak in Runyoro, kyonka habwa oburungi bw'abanywani ba Bunyoro kandi n'abantu abatamanyire Runyoro abakwenda kwegesebwa oba kumanya history ya Bunyoro, nitwijja kuba ntubaza both English n'Orunyoro. So please, Abanyoro n'Abanyoro kati, bear with us habwokuba tukwenda Bunyoro ebe known to the global on the global market. Hati omukaikuru Atenyi, another question that I have to explainingire habwaki marriage is scared in Bunyoro: how was or is one meant to find a partner to marry or to stay with in the rest of their lives in Bunyoro? Ntakagarukiremu ekikaguzo eki, baitu nja kigarukamu. Nkwenda nsoboora abantu baitu abali hambeho enu nkoku ngenda kucwamu ebintu binu kijja kubanguhira kwetegereza ebingenda kubazaho. Eko. Nja kubanza n'ekigambo kya Mukama. Obu ndamara ekigambo kya Mukama eki, baitu kiri kya Mukama kwonka kikwata ha buswere. Omu Bunyoro Kitara. E, kigaruka nikyekuusa Abanyoro manyire n'ediini tugimanya kandi habwihanga habwa Ruhanga n'ihanga lyaitu. Kandi ntugaruka ntuba ekigambo kirahwa, nja kubaza ha nganda. Then nja kubaza abantu abatangirwa kuswerwa rundi kusweramu. Then nja kugaruka mbagambire emiringo y'okuligira rundi okujumbira. Ego. Hati ekikaguzo rundi nkigarukiremu hano ngambire. How was or is one meant to find a partner or someone to marry in Bunyoro Kitara Kingdom or Bunyoro Kitara region? Yeah, it used to be the responsibilities of the elders to match the boy and the girl. But again, it is not only simply matching. They used to really to search on the family where they are going to marry. Hati omurunyoro rwaitu ekinyagambire nti eira buli okuswera rundi okujumbira rundi okuligira gwabaga mulimu abazaire bateekamuga muno emikore. Nibo bateekamuga nibarora eka nibasiima eka egyo niyo egyo. Nk'oku nja kuba nimbasoborraho hati nyongira ojja kumpa akagisa muheereza waitu. Ego. Engiga nzisobororeire, baitu mpa akagisa nsome ekitabu kya Ruhanga. Ego, goa mukaikuru oheerezwe akagisa akakosabire. Ningonza abaine ekitabu kya Mukama ekyetebwa Baibuli rundi Ezabuli. Baibuli omu Runyoro rundi Bible in English. Ningonza tusome Okubanza esuura 2, enkaara 20b kugarukira ha 24. Ego. Omu rujungu orufuutefute tugyeta Genesis second verse 20b to 24. I think, I don't know what time, whether it will not take time, I can read, but I will read No. in Oh, I think funza funza habwokuba nitwine obwire buke kandi abantu batandikire kuba line nibaija kuba nibakusikaguzayo obukaguzo buke buke. So funda fundisa ora noyenda kusomerayo akagambo ka Mukama nako katugambire obukarani kakwatana ha buswezi omu Bunyoro Kingdom, Obunyoro Kitara. Hati obu murasomaho mujja kusanga nyisa obu mbaege habwokuba nk'okumuhuliire nyenda muno Mukama. Obu mbaege ninsoma ninkora research y'ebigambo binu nsomerege Genesis egyo. Baitu ekigambo ekinyihiremuga kibage nikigamba omu Runyoro, nukwo atyo yaserura omukazi, yamuleetera Adamu. Mukama waitu yaserura omukazi Adamu. Obu Adamu akamubyamisa, nikyo okuhura hali Abanyoro batiinaga, akuba nabo kuraba omu kuteekaniza omwisiki n'omwojo bizibu, na Ruhanga akaba nanka n'okukora okwo kw'amaani kubyamisa Adamu, kwiha omukazi omu rubaju rwe. Kandi ate obu tugaruka ha abazaire ngu nibo bagabaga, yamumuleetera, yamukwasa omukazi, yamukwasa Adamu. Hati obu obufunze nukwo buli butyo. Kyonka baine obwire, mugende musome Genesis 2 20b to 24. And you reflect, kandi mpora mpora nja kwijja ninkwataho ebigambo ebyo nimbiisaniza n'omu nswera eyaitu eya Bunyoro. Hati ningenda kuweyongerayo nk'oku ngambirege enganda. Bunyoro itwena buli Munyoro agira oruganda mu ngeso zaitu eza Bunyoro. Kyonka bwogira oruganda, Abanyoro otangirwa kuswera abantu abakukwasiroho. Nukwo tutyo harumu enganda hali otangirwa okuswera rundi kuswerwayo. Kinu nikimanyisa nti omusaija rundi omukazi rundi nabaire obu baseruraga abaana baabo, babanzaga kwetegereza enganda. Niko kala konkagwizege nogamba nti habwaki batiina kwetegereza enganda ezo hanu na hali, ah? Nukwo baiheyo omukazi. Ya, so ekyo kikutwijukya nti n'omu Runyoro tugamba aswera akaguza. Okukaguliriza abantu batakasweire kwabaga kw'amaani. Ekintu ekindi ningenda kubaza hali abantu abatangirwa okuswera rundi okuswerwa. Hati nintandika n'omusaija. Omusaija taswera nyina enkuru, taswera omukazi wa isenkuru, taswera isenkati, taswera nyina ento, taswera mukazi wa isento, omukazi wa munyinarumi, munyanya isezaara, nyina, mukaise, muhara we, muhara wa mukazi we, muhara wa muramu we, muhara w'omukazi we, muhara w'omutabani we, mwijukuru muhara we, muhara wa muhara we, omukazi w'omwijukuru we, rundi omukazi w'omutabani we. Hati abantu abo line nkooto nendingirekereyo, omusaija tokwikiriza kubaswera. Kandi omukazi taswerwa isenkuru, iba nyina enkuru, isento, nyinarumi, iba, isenkati, iba nyina ento, mugenzi wa isezaara, ise, iba nyina, mutabani wa nyina, mutabani wa iba, muhara we, muramu we, sore, mutabani wa mutabani we, mwijukuru wa muhara we, mutabani wa muhara we, iba mwijukuru we, iba w'omuhara we. So ebyo nizo ebintu ebitangirwa, nibyo ebyo omulimo gw'abazaire barabamuga kwetegereza. Nikyo waroraga abaana bahikya kuswerwa, abantu omutima emitima nebehanika. Yeah. So for the purpose of the people who don't understand Kinyoro, njagaruka omu rufutafute. I've just so far summarized, I'm going to summarize with what I've talked. I've just got a word from the Bible about Adam being matched by Eva. And I'm saying that really also God worked hard. So this one is related to the question I was asked, why were the Banyoro scared? Because it is hard work. Even God had to do hard work to think. Then also I looked at the clans where a person is not allowed to marry those clans. And that's why people, before you get to marry, you have to know your clan. You have to know who are the people related to you. Because marrying within the people who are related to you, it's a taboo. And again, I looked at who are the people you are not supposed to marry. And you gave us the list. Yeah, I gave you the list is long. For the people who want it, they can contact me and I will give this list. Or can contact us and here at TGM. As you all see, we have our apps going on around our screen, and we also have Bunyoro Kitara Development Association UK, which has a website that can be reached at, which is we will be giving you in the due course before the end of the program. Hati aba viewers baitu, nko bumuhuliire ni omukaikuru Atenyi atugambire the list of people who we are actually not supposed to marry or get married to in the history or in the culture of Banyoro people. Hati Atenyi, ekikaguzo kingenda garukaho kukaguza hati, who is actually involved in the process of finding a partner or someone to stay with in the early days of the process of marriage? I've already touched that. It is the elders. Elders, I mean the parents, the friends of the families, because in each clan there are elders. So, as the child or the boy, the girl turn to the age of marriage, it is their responsibility when they see the child, either girl or a boy, growing, for them to start thinking about marriage. Habwokuba Bunyoro kitwalibwa nti everyone has to marry. Nahabwekyo omu Banyoro ekigambo ekinyakwesere okuligira rundi okujumbirwa kitwalibwa kuba eira kyatwalibwaga bujunanizibwa bw'abazaire, obu abazaire nibasiima eka. Kandi nk'oku mbasoboroire haiguru hali, actually haiguru hali mu nganda nyebere kubagambira haroho oruganda oruswerangana. Kyonka mpuura ngu they didn't want to lose their blue eyes. They just wanted to keep the blue eyes within that clan. So we have We have only one clan which can marry each other in Bunyoro, and for the purpose of keeping the blue eyes within. Yeah, so anyway, ebyo byona ebimbalizeho bihoire byenganda byobutakiyaho otakuswerwa. Abazaire n'omwana bakumurora, bawa obwisiko, bawa obwojo, batwaraga obujunanizibwa bw'okutungira abaana baabo kutungira abaana baabo omuntu obaraikara nawe, rundi omunyoro we, rundi nyina bwenge we. Obwo nk'okumuhuliire nadamu, Mukama Ruhanga obu yamuboine ahikize, akaba aina kumuha nyina bwenge we. Nahabwekyo n'abantu beira nikwo batyo. Obunyoro nikyo ngambire ebintu bijja kuba nibyekwatagirano. Baroraga abaana baabo nibakura, nibabaseruura abantu baitu nibaraba omuka. Niko kuligira okwo. Nikwo okuligira okwo. Kandi okuligira okwo mainly ekigambo kikozesebwa ha mwojo omwisika ajumbirwe. Tell us more about okuligira in Bunyoro, yes, so that our viewers can understand what you're talking about, okuligira. We have like 4 minutes to go. If you can, we will start from okuligira or kujumbira, but start explaining to us what okuligira is. Okuligira kigambo ekyokuseera omukonyezi rundi kuseera omusaija oraswerwa nyineeka waawe, Rundi omugonzebwa waawe, nyina bwenge oraikara nawe omu myaka egi yoona. Nabwekyo mu Rujungu nikyo beeta courting. Yeah. As we are going to be going off soon for a break oba okuhumuramu, ninyenda ku appreciating aba viewers baitu boona abatuningire ini. Joshua Mara Nkurororoho, Christine Majara, thank you so much for the comment. Omunyoro Sam Karuhanga Atenya Alisi, webale Atenya Alisi. Omunyoro Sam Karuhanga akusiimire. Deize bya Ruhanga agambire niwo omukwenda w'Omukama mu Bunyoro, representative wa King of Bunyoro Dr Solomon Iguru. Webale munamoti kutuninga ini, tusemereirwe muno naiwe kuba na hamu naitwe. Nadia Saria, thank you for tuning in. Kirungi Michael Bambi, webale muno, interesting. Akusimire Kirungi, webale kubagambira ha marriage, kandi they are looking forward for more things about marriage. Ni also Samuel. Kitone Arali, webale muno to work on behalf of the committee or the people behind this Voice of Bunyoro, byona ebyokukora ntusiima. Busobozi Solomon, mutyo muno Abanyoro, Busobozi asiimire go. Thank you for tuning in. Maureen Alinda, this is interesting, good to know culture about marriage. Yeah, thank you so much for appreciating, my dear. Abitegeka Alani JK Abitegeka, as usual, you're always with us. Thank you so much for tuning in. John Lugard, wow, from Dubai. Ahaha, webale kutuninga in, omukuru John Kyaligonza. Omujuni Edward, we need this program and we do need more of this. Thank you so much, bakusiima. Aba viewers bait, as you know, this is the first part of the marriage. Mutagamba kandi marriage ketahoireyo. Nitwija kuba ntugaruka after the break, kandi n'omukaikuru Atenyi ajja kuba nagaruka again on the program to continue with marriage. So thank you so much, guys, for appreciating. Hang, no? Kiza asaba mwebale program, webale kusiima. Host na guest, good job, thank you. Samuel Kitome, Matthias, it's happy that Bunyoro is growing. Keep it up. Yeah, we need to make Bunyoro. Kabalegalega Gina, as usual, thank you for tuning in, and I hope Mom is listening to this wonderful history in Barbados. Daisy, of course, Amoti Daisy, as always. Bojo mwebale. Hati nitusigaizeyo minute, just a second to go off for a break, kuhumuramu. Hati omukaikuru Atenyi naija kuba nagaruka natusobora okujumbira n'okuligira omu Bunyoro as a way of courting. Hati nitugenda kuba ntuhumuramu. Henry Kajubi, webale kutuninga in. Judith Bigirwa, webale. Atenyi, very good information. Bigirwa Judith asiimire. Mutyo muno Abanyoro n'Abanyoro Kati and friends of Banyoro, thank you for following the program. Baguma John Mugenyi Samuel, thank you so much, all of you, and please stay tuned on, and we will be back after a break oba after okuhumura. Nitujja kuba ntugarukamu about okuligira and okujumbira. Nimuhuliriza Eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. New age, 82 wizard. Abantu baleero kimanyire kimukwenda, mungambire kimanye, yambire bangi baitu tibatusiima, mungambire kimanye, olina w'omuyamba asigaloko nakubasa, mungambire kimanye, akusegera haiguru munda ntale yennyini, mungambire kimanye, abantu beesika balugaho, nyowe kabalekera Ruhanga yakalitango byenyini, owaawe nawe kyali nakwita sitole yakalubange yali munywani wange ifafe akasiba amatu g'embuzi nayenda kyalo okundisenga eyo yali kalubanga kyali dola lubanga mutugambire kimukwende kiikalo kikutubaza kyali mutulekeke. Abantu baleero kimanyire kimukwenda, mungambire kimanye, yambire bangi baitu tibatusiima. This is TGM Radio UK. Simply good music. Mungambire kimanye, akusegera haiguru munda ntale yennyini, mungambire kimanye, otandika mpola mpola kandi bw'ofuna abenyini bakuharana bw'oba n'obonaabona ibo nibasega abantu ba Uganda kwehindura kapipini omuyamba kyaleero iwe nakusiga ettaka kandi wotamuyambe kandi dola bakwepanka timanyire kimukwenda n'olikyakwenda kyali mutulekeke abantu baleero timanyire kimukwenda, mungambire kimanye, yambire bangi baitu tibatusiima, mungambire kimanye, olina ow'omuyamba asigaloko nakubasa, mungambire kimanye, akusegera haiguru munda ntale yennyini abantu baleero imbawo barole aboolugambo imbawo barole imbawo barole abakacwani imbawo barole imbawo barole abatendeza imbawo barole. Diaspora on TGM Radio. Hello, welcome back, our viewers and listeners. Eiraka lya Bunyoro omu diaspora, tugarukire kuruga omu kuhumura. Nk'omuhuliira akazina mukaikuru mpomuro twara twara amata gange. Mbairege nimbagambira, our guest tonight is a very special guest actually, habwokuba niwo mukaikuru anzaara nk'akazina nk'omukahuliire mukaikuru mpomuro twara. I'm very privileged to be hosting my own mother who gave me away to the Bagandas, but it's not a problem. I am happy there. So niwo no mukaikuru Atenyi Alisi nk'akazina nk'omukahuliire niwe mama anzaara omuhamba alikwera. Hati nkobutugarukira okuruga omu break, omu kuhumuramu, aroho abantu baingi abakukaguza mukaikuru nti baitu boha aba baina blue eyes, bakwenda kubamanya kandi otomanye nabo bakwenda kuba na mixed blood ege ya blue eyes. Can you please tell and explain our viewers who are the blue eyed ones in Bunyoro Kitara Kingdom? Mutuwaine kabalegalega twina na ba blue eyes. Viewers, mwijja kunganyira baitu mumpushingire nkuhura ngo ebikaguzo buli omu nikyakaguza blue eyes, blue eyes. Blue eyes nirwo oruganda orukirayo ekitiinisa omu Bunyoro Kitara. Amina. Eh? Eh? Bo bagamba kita omunju. Kita omunju, aha. Ati nyongira mukyetegereize. Abakita omunju nibo bonka abaina right kukeepinga the nice the top Luganda. The top Luganda hati ba blue Oluganda olwo nirwo rwababiitu kale kandeme kurusereka. Wow. That's amazing. The Babito dynasty, Kito Munju, Nibabo, aba blue eyes. The beauty of the Banyoros, blue eyes. Hati nkombagambire timanyira aba viewers nko baragamba katurore kaguzo barara kigarukamo baraba bara commentinga. Please, people, comment about the blue eyed ones. Hati mukaikuru anzara Tenyi. Turugire mukuhumura ogarukiremu ekikaguzo ky'abantu bona bayini benda kumanya ba blue eyes ba Bunyoro Kitara Kingdom. Can you please continue explaining to us the process of okuligira noki? N'okujumbira. N'okujumbira. Hati nk'okungambire nti bwali bujunanizibwa bw'abazaire rundi abakuru omukika kuserura abaana baabo abazaire obaroraga bahikire baitu okuseera kuno nkokumbagambirege nintandika nti basiimaga enka. Habwaki basiimaga eka obwo bamazire kwetegereza nti abantu abo tibabaroho ruganda ati kandi abaana bahikize kuswerwa kabe mwisiki kabe mwojo bahikire emyaka y'okuswerwa. Nabwekyo balengaho gakurora nti abaana banu babamachingire nikyo kire kimbaege ningamba nikwo ogambeira bamachingaga. Rundi baligizaga abaana baabo rundi nibajumbiza abaana baabo. Hati omukuseereko oku harimu engige ezibagenderaho gabanyoro basiimaga engeso baseeraga eka erimu engeso abantu abo beerabya bata abantu abo tibatoka abantu abo obundi n'ebintu bingi ebyaseeraga tibaroga tibaseera timanyire ebyokuroga n'okuseera babetahayo baitu nikwo bakagulirizaga muno baana bahulize eka egiye bampulize habwokuba osobola gamba omwana wenka baitu eka esobola kulema kuswerwamu rundi kusweramu rundi kuswerwayo abantu bayo abagurusi baamo obakuba batali bahulize nahabweki abakuru nainywe mwegendeserezego emitwalizo yanyu habwokubeira buli abantu nikyo ekyo bakoraga ki? Baseera. Baseeraga. Then obukozi abantu abo bakozi habwokuba busawa muntu akwenda agenda aswere omusaija ate asobole kuroleera omwana we rundi busaho omusaija akwenda kuswera omwisiki omwisiki atamanyire kukora emirimu. Habwokuba era hariho n'akazina akagamba akazinibwaga omwisiki nagamba timanya kuhata timanya kulima timanyire oba tukaina oba tukaina baitu ebintu ebyo byona babiroraga. Then oruzaaro eka egyo bazaara. Harimu oruzaaro. Habwokuba oruzaaro kintu kikuru muno omu Bunyoro. Omuntu atakuzaara hati obwo ekika tikiyayeyongeraho. Omuntu atakuzaara hati obwo eihanga lyaitu lya Bunyoro lyafa. Population. Ya, population yabura. Then ekintu ekindi barwaga obwomeezi obwo abantu abo bahangara. Kandi okuhangara kumanyisa bafa bwangu bwangu rundi bahangara. Then ekintu ekindi baroraga era endwaire rwaire ezaira, buli haroho endwaire kaberebenje, endwaire oburundu. Hati ojja kusanga nti ebyo byatangiraga abantu abamu kuswerwa, bamanyaga eka erimu ebintu ebi, abantu bagwa ensimbu, abantu bamu abararu. Nibwo ogamba abararu abo habamu harumu omuntu kugwa iraru, haba halimu some ebintu ebikuleetamu ebizibuzibu. So ebintu ebyo babyetegerezaga muno. Then okusoma, eira bula okusoma, hakaba hariho okusoma okw'ediini kandi hakaba hariho okusoma kwetegereza omutongole obwaizirege rundi ow'omuruka rundi omukama obwaragiirege abantu ebi babasomeseze: kulima obutandaaro, kulima ebyolooni, kulima amaziba, kulima enguudo. Abantu abo babijumbira. Nukwo okusoma okwo kwaire okubaroraga. Ego hati haija nihaija ediini rundi haija nihaijamu n'okusomasoma okwa mpora mpora, baitu okusoma nakyo kintu kikuru muno. Then ensisana y'omuntu ajya kuswera n'omuntu ajya kuswerwa. Nokira abaisiki baroraga oburungi bw'omwisiki, nibarora amaiso ge, nibarora ebikya bye katulege. Nibarora ekyasi. Nibarora amaino harumu obwa akaasi. Nibarora enono zinu n'ebigere, kira muno yabaga musaija. Omusaija yabaga taine enono rundi aine ekigere kya kapyatika rundi tikiina hakasi kuna kumaliira. Kiguma kiikara bwikara hasi. Kikwikara bwikara, kyabaga kigere kinaku. Ogwo takujja kuroleera omwana. So nahabwekyo ebintu ebyo byali bikuru muno. Hati aho ebintu ebyo babyetegereize, abazaire nibaimukya omuhanda gwabo nibagenda kuligira. Eka bagisiimire egyo erabireho buli kimu ebikire tibiri byona, baitu at least ebintu byekwetagisa eka yateekwaga kuba ebiine. Hati ebyo ebigambirweho haiguru obyahwaga, abazaire b'embaju zombi rundi nikirugiira ayabaga nagonza omwana omwojo kuswera rundi omwana omwisiki kuswerwa kutunga amaka, batumayoga omunyi w'omukago. Nagenda nabunga. Obundi abandi bamweta munyi w'omukago, abandi bamutakatera rume. Orume habwokuba niwe abanzayo, nukwo hanyuma abandi baije barabemu engoye zitairagura nibagenda habuko. So batumayoga abantu abo. Nibagenda nibaranga nti wewe munu tuboinemu kinu na kinu. Kandi obarangire omwana tibakwija kumuha abo ogwo mwisiki ogwo rundi omwojo ogwo. Omwana bajja kumukwasa omwisiki nibaikiriza. Hati hanyuma ebyo byona omuntu obatumirege ogwo kateera rume rundi omunyi w'omukago obu bamwikiriize, kyamanyisaga ngu omwojo n'omwisiki aligiire. Omwojo aligiire rundi omwisiki ajumbiirwe. Hati kikaba guli mulimo gw'abazaire abakuru b'embaju zombi, kabe mwojo kabe mwisiki, kuteekaniza abaana bano ha bufumbo bwabo. Oha kubateekaniza? Omuntu ayekiraga kuteekaniza kira muno bateekanizaga omwana w'obwisiki. Nateekanizibwa isenkati. Obwakuteekanizibwa isenkati, aine omulimo gw'okumwegesa kucumba, aine omulimo gw'okumwegesa kwecuma obwecumi, aine kumwegesa omulimo gw'okulima, aine kumwegesa engeso z'obutwalize nk'oku bakwata omusaija. Baitu n'omusaija nawe abaisento bamwegesaga. Era buli nyonya ahurraga ngu omusaija taikara habwako aikara omu kicumbiro, oba oliswera oraikaraga oyezingire omu bikohi by'omukazi waawe. So baine abasaija nabo babegesa. Nibaikara n'abasaija. N'abasaija baisento baabo. N'ebyo byabaga biri aho kumanya abaira baali bantu bazibu, nibeko n'amaka nikyo gaikaliraga. Oba amazire ebyo byona byetegereize isenkati mwana rubundi abungire, baitu batumayoga n'abanyanya muntu. Nibagenda ku Zombi zo nanka baana nye mugende muzanire owa nanka, baana nye mugende mubungo owa nanka. Baitu abaana abo baali bazibu bakwetegereza amaka, emitwalizo y'amaka egyo. Habwokuba bajumbireyo omwisiki rundi bakozere ki? Baligiireyo. Baligiireyo. So nukwo byagendaga bityo. Hati mukaikuru Atenyi, timanyire abamalize abalize hakujumbira n'okuligita obimazireyo. Hati our next question, abo katusigaize edakika 15 kandi tukyaina questions n'aba viewers baitu bakufollowinga nyina kuba appreciatinga. Hati has that process of getting a partner or someone to stay with for the rest of your life as a married person changed now, or is it still, or something has changed, or is it still this process that happens in current Bunyoro? Yeah, hati ekikaguzo ekyo leka malirize omulingo gundi ogw'okuligira. Nyina emiringo eyange ey'okuligira endi. Hati okuligira okundi okwabahoga kwabaga kwa nyineeka bonka na bonka n'abanywi b'emikago, obwo nyina bwenge ow'omu aine enda. Obu yabaga aine enda, omu naimuka namugamba, "Nankayu omukazi wange enda egyo, obwarazaara omwisiki aliswera omutabani waawe, oba alizaara omwojo aliswera omuhara waawe." Hati obwire obwahikaga abaana abo bazairwe, omwana azairwe, abantu baikaraga bakimanyire nti abanyineeka bano bakarahiranganira bagamba nti omwana ogwo aliswerwa nanka, kandi kyahikiraga. Baitu kandi nomubiro nanye emyaka yange eno hariho family enyakiboinemu. So nahabwekyo okwo nikwo kuligira. Hati onkagwize ekikaguzo, ebintu bihindukire? Mali bihindukire. Habwaki bihindukire? Why have things changed now? Amanye tugenda na .com. .com, yeah. Ate ebintu bihindukire nkoku bihindukire, twizire nturora mpora mpora nibihindukaga, nibihindukaga, baitu okuhinduka kuno nikuleetebwa hakufuruka furuka. Hati nkoku tuli hano, abantu tuli mu UK, tuli mu diaspora, manya tuli Hoima mu tawuni, tuli Kampala, so okufuruka furuka, okusoma naha mitimbagano. Social media. Social media nayereserwa ebizibu. Tusangire nti ebiro bino aboojo rundi abaisiki bakwesanga nga naga bonka na bonka habw'ebintu ebyo. Nibesanga omu masomero, nibesanga omu matendekero, omu makanisa, omu mizigiti, omu butale, omu birabo, omu misiri, hamaziba, omu kusenya enku, omu mihanda, ha mitimbagano. Nkugambire leero emitimbagano twine esimu, twine manya online, Ekimanyirwe nka .com, nyowe nikwo nkyeta. Hati tukuroraga baisiko bakakurorangana minewe bakuba bali serious, omwisiki n'omwojo, nibasaraho omwisiki, baitu abaisiki nibo, I think bambi they are the ones taking a lead. Kyonka omwisiki takora kitagamba mwisiki omu Runyoro, omwisiki nkuterera abantu, omwisiki taseera omusaija, baitu omwojo bwakuba amazire kumurora, bujunanizibwa bw'omwisiki kumugamba amutwale owaabu bamurole. Hati biro bino nukwo biri bityo, obwo bakubaleeta baizire abazaire, kandi murakoraki? Nimwikiriza. Baitu ate ekyo kiinamu obuzibu obundi n'obundi, abaana okusanga baswaire amahanga gandi, hati obu galeeseremu Tugenzire Buganda. Bunyoro esigaliire aho. Obundi okusanga n'abandi basobora n'okusweranga nabatamanyire Enganda zaabo. Enganda zaabo. Nahabwekyo ebintu by'okusanganga na binu birungi baitu kandi bibi. Habwokuba ira buli nk'abantu baroraga bagambaga, "Matching is child abuse," but it wasn't. It wasn't. Kintu kikarugire hali Mukama Ruhanga, baitu biro bino emitimbagano eresere ebizibu, kuruba kufuruka kuresere obuzibu, eh? Nikwo bityo. Hati nk'omuhuliire omukaikuru Anzaara omuhambakati agambire bairaba akusuggestinga awe twakuba nitugarukayo in our tradition, nitugarukayo kuse abazaire nibaserulira abaana baabu obuswezi, habwokuba one, obuswezi abaana ba Bunyoro abandi bagenze basweire handi population yaitu decreasingire. At the moment Bunyoro ero mu others. Hati obutuli omu others, itwe nk'Abanyoro n'Abanyoro kati kiki ekitukoraho? Mweseere Abanyoro, abazaire mugetting involved, mutungire abaana banyu ababeezi so that our region comes out from being in others. Hati just to appreciate our viewers, nkurora hano abantu bakusiima: Jeff Kyomya, Baguma John, Lydia Kiza owakyaligonza omugenzi admin Seki nawe atuningire in, David Beloved. Wow, mwebale keepinga Bunyoro on a map. Thank you for appreciating. Lilian Musana, as always you're with us. Mwebale muno kutuninga in. Kyali tukulora Mugisa Samuel, webale. Godwin Magezi akutuningire ni kurora mama omuhamba kati naabaza kuswera n'okuligira. Godwin Magezi, thank you so much for tuning in. Sa Dierika Asa Mukaruhanga akusiima, mwebale muno. Batenya Juna Atenyi atugonza, mother and daughter, mwebale kusiima. Kyali kugonza akiki, webale muno nawe kutuninga in. Musana wa Leeds, Musana Docas, thank you so much for tuning in. Daisy Martha otyo muno, webale kuhereza. Daisy Martha nikwagambire, mwebale muno inywena. Kirungi Mike Katenyi, mwebale nywena kusiima. Hati otugambire process, ebintu bino bihindukire, abaana bakweswera bairaba. Abaisiki ba Bunyoro, mutagamba omusaija, omwojo niwe agambe kigambo. Atenyi mama nzaara abagambire abaisiki, be patient. Kyonka omusajja bwala akugambira kagambo, straight away omutwale omu bazaire. Marriage niyo turoho today. Hati nitugenda ngenda kukaguza Atenya nzaara omuhamba kati the standard question: what would you say to our viewers and listeners is the importance of us knowing our culture and history? Nyoni ndega kuterera abantu itwena aba Bunyoro Kitara, tulenga okulinda engeso zaitu n'olulimi. Hata mu rulimi orwo nikyo kurora tugenda ntukora kintulemesebwa noku abaana baitu kutunga amaka, habwokuba tukozeseze muno ebigambo by'orujungu. Buli mwana akweta oli auntie, uncle, eh? Hata abaana bakubaire nibaswerangana nibesanga bona ngu ogwo my cousin, ogwo my cousin, mawe tinkugyayo. Hati nikyo nyo nkuterera omuranga ningamba tulinde engeso zaitu n'olulimi rwaitu. Ntugambire abaana mananu, ogwo mwetooti, ogwo mwetooti. Kandi ekintu ekindi ekinkwenda tulengeho kurora abaana baitu banu omu twina kintu nkoku tukikozeremu get together. Abaana baraba bali omu London tibaina ruganda, murolemu bakoleire aba Bunyoro events bonka na bonka, abali America, abali Sweden, abali Hoima, abali Kampala, nukwo ogamba abaana banu besangangane bonka, tubakore events, abaana bahikire emyaka y'okutunga amaka. Kandi ekigambo kya uncle ekyo bakiteeke hali kikuhikira. Uncle mu Runyoro kimanyisa isento nyowe rundi nyina rumi nyowe. Auntie nikimanyisa nyina ento nyowe rundi isenkati nyowe. Nahabweki abaana mubagambire enganda, tulinde olulimi n'engeso zaitu. Nyo nukwo ntyo nkugamba, nibyo ebyange ebyo. Mainly nka bwagambire Atenyi, atugambire the importance of keeping our culture and history is one, we need to learn the right words to use, and if we learn the right words to use, we will be able to keep our population, habwokuba abantu tugera ntubaza orujungu, buli omu naaba auntie, buli omu naaba uncle, buli omu naaba whatever. Hati ntwesanga mu kikaro ky'okuswera Abanyoro, ntugenda kuseera mu mahanga gandi, habwokuba everyone around us is an aunt, everyone around us is an uncle. Bairaba, for the purpose of keeping the population of Bunyoro growing, let's keep our history, let's keep teaching our children the right words and language, so that that is her main concern. Population, culture is important because if we meet each other, make events, we will be able to keep our culture. Muto muno aba viewers baitu, omukuru waitu owa Bunyoro Kitara tufuga, chairperson Hadija Kisembo Mbabazi, webale muno kutuninga in. Daisy Diana D from Leeds, webala Tenyi kuhereza, niko Diana D agambire. Maureen alinda nawe aroho tatulekereire abantu baingi, Brian. Amanya Lorraine, mwebale nnyo nakutuninga in. Hati tugenda tusigaize eddakiika 15 oba, yeah, I think so. Kiki muno ekyokwenda abantu baitu bagende nibagamba, "Wow, the former chair of Bunyoro Kitara Development Association abalize kinu, maama wa Caroline, presenter wa Voice of Bunyoro in the diaspora, agambire kinu"? Tugambireyo kandi omukozi wa gavumenti yeihanga ya UK agambire kinu. Okugambireyo ebuntu bwawo bwokwenda tugende nabwo nk'entanda. Entanda ngibasibiriire ira, nukwo okurora ngu tulinzire culture yaitu, tulinzire ebigambo byaitu, orulimi turwegeseza abaana barwetegereize, kandi ebigambo tubiteeka hali bikuhikira, nukwo tusobole kwikara ntubaza orulimi orusemiire. Kandi ekintu ekindi, nkwenda kubagambira nti obuswere tibuhoireyo. Mukama kanihira aba TGM baranyikiriza ngaruke. Yes, definitely. Habwokuba oba biraba omu bicweka bisatu oba bibiri, baitu ngarukire ha kuligira n'okujumbira n'okujumbirwa. Nahabwekyo nimbasiima muno, mwebale kuhuliriza, baitu ekintu kiri nti linda engeso n'orulimi rwawe. Muhulire muno aba viewers baitu bajja tenyi mumukaguze obukaguzo, mumutere obukaguzo. Blue Eyes niho mukangirege bojo, mukaguze Obunyoro, Abanyoro mukaguze Atenyi mama Nzara abagambire yo. She is very good at the marriage topic, era mumuhulire okuligira, okujumbira n'ebindi, ajja kuba nagaruka. Turyahika Innocent, thank you so much for tuning in. Ndi hanu kujura kijura Masindi, webale muno kutuninga in owa Masindi. Bojonye mwebale kutusupportinga. Samuel Kitone, thank you so much for, yes, thank you. Bansimire bona. Kirungi Mike Atenyu, we want the program ha radio na TV. Bakwende program egende na ha radio na TV, bojo. Kandi ebyoma turabihaha, mututeeke mu sente. Aba Voice of Bunyoro in the diaspora, aba TGM bano bagenda kuba nibatusaba esente, mutuyamba Abanyoro, tukubeeta inywe na come and join with us so that we can continue talking about Bunyoro, the pride of Bunyoro. Nkomumanyire Bunyoro is a great kingdom. The great king Kabalegalega is watching over us right now as we bring the nation back on form. Era ninyenda kubagambira nitwijja kuba ntucontinuinga about this great man, the king of Bunyoro, Kabalegalega, n'omutalindwa wa Bunyoro, omutalindwa wa Lukurato rwa Bunyoro, najja kuba nayongera kutugambiramu about Kabalega. He's writing a book about him. Believer Cruz, ndi Saudi Arabia. Ha, n'aba Saudi Arabia ati batandike kuhura Orunyoro. Ate anyway, aba Saudi Arabia nabo batandike kuhura Orunyoro. Bali bataswera Abaharabu, baseera Abanyoro. Hati aba viewers baitu, nko mutugambire Judith Bigirwa, baitu amaka basweraga mu Batooro. Why are we not proud of our culture and our language? Aneti Kabanyoro niwe akaguza. Osobola kutugarukamu ekikaguzo, Katenyu? Tinkyetegereize. Why are we not proud of our culture and our language? I'm not saying we are not Tali niwe akigambire, baitu I think one of our viewers nkobo baliza Orunyoro rungi lwamaani ngira akutugamba bakitukubaza omu Runyoro. Kyonka yeah. Akwenda Orujungu, akwenda Orujungu. I think so. But tell us, why are people not proud of our culture and language? Abanyoro tumanyire kwefobyafoobya, kuba Abanyoro turarugayo tukaba nk'Omuganda. Omuganda oba habwokuba bakamugamba bamugamba muno tambulamu ng'Omuganda, timanyire. Bayita Abanyoro tubaze olulimi rwaitu, twegesa abaana olulimi rwaitu. Hano mu UK hano abantu bona bakira bakalemo, kyonka tulina mu family emu. Munyoro ka Ruhanga, ninyongera kusiima muno okwegesa abaana baawe olulimi kabeki olulimi. Abaana hano abantu bagenda nibagamba ngu barabaza Orunyoro, tibajja kubaza Orujungu. Baitu abaana ba Munyoro ka Ruhanga begere Orunyoro rurungi, kandi n'Orujungu barubaza, kandi basomere bali haiguru okwo. Nahabwekyo twegesa abaana baitu olulimi. It's not English. Okay, hati Omunyoro Judith Birigirwa Amoti, mama asiimire muno Omunyoro Karwanga balekegesa abaana olulimi. Judith Bigirwa kaguza, why did the kings marry from Toro Kingdom? Ako tinka research, tinkasakingire, baitu nyongera habwenganda. Nk'okutugambirege baina akaguliriza enganda. Obundi kings bagendaga kuri oruganda orwo rubaruho kandi bagira omu blue eyes, nibesanga bagireho nka Fort Portal orundi Toro. Moti Judith Bigirwa, nanka researcher waitu ha marriage ya Bunyoro Kingdom, kugarukiremu briefly kyonka na yagamba naija kuba na researching about why the kings of Bunyoro married from Toro Kingdom. Nkobu mumanyire inywe noba nkobu mbamanyisize, we will be returning with the part two, the real marriage ceremony, how it is done in Bunyoro Kingdom. Hati to this was just an introduction, which is called, could be seen as courting. Tubalizeho how you find a partner kyonka nitwijja kuba ntugaruka ku explaining more about marriage. Please stay tuned on, mwikale nimutuwuliriza habwokuba twijja kuba ntubamanyisa bintu bingi muno hali marriage omu Bunyoro, which is a very important function, and please stay with us. Hati nk'omugambire nitugenda kuba soon leaving air. Mwebale muno nywena kutuninga in, mwebale kutuwa ekitiinisa. Mama Atenyi, webale muno kuikiriza. Thank you so much for honoring Voice of Bunyoro here in the diaspora on TGM Radio and sponsored by Bunyoro Kitara Development Association. Webale muno kutuwa ekitiinisa and accepting to come and say a few words about courting in Bunyoro Kitara Kingdom, and we will be welcoming you again to continue with the part two of the marriage of this great kingdom. Hati nk'obumbagambire, we are going off air. Mwebale muno inywena kutuninga in, mwebale kutuwa ekitiinisa, and please stay with us. We will be coming back next week, same time, with a different topic, but stay aware and please know that we will be returning with the real thing, the Makoi marriage in Bunyoro. Ate nyina ajja kuba nagaruka natugambira ebintu ebikiraho ebyabalize today. As usual, we are going off air, and have a good week ahead of you, and please stay tuned in, coming again same time next week, and we will be talking more about something else. Kyonka mwebale muno kutuwuliriza, Mukama alinde, and murale kurungi nywena Abanyoro n'Abanyoro kati and friends of Banyoro. This is the Voice of Bunyoro, brought to you by on TGM Radio and sponsored by Bunyoro Kitara Development Association. Bye. Mwebale muno okwijja kuwuliriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. Another Plankton Treatment production, Crip Kingdom Entertainment Station, Crip Island Records, your danger. Better tell them this is highness. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Tunywa Albertine nyemunywa gensoha, tukalemeraho tulinka akabagaya. Omukintu kinu abamu batweta tata, bwensonga bamanya twarukire. Titugira na bitya buhali tubyamakazi b'ensimbi tubaleze empapula. Nk'omusana buli kiro tukeera, ensonga kuba twahula ensimbi. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Hano muhoima tunyumirwa tukeisa gonze mande, chupa chupa obo nitwegulira. Komugezi wena tosemba nakyo mukuzidubuuda oba munekebe. Nirwo olubugo mu Bunyoro rutagira cucu gonze bisabuke betonyere. Akasente twekolera tusasure emisoro sifizi n'ebinda. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima, oruganga, nduka hoima. Akatainyo mukama bukama ite tunywa bongo, bali hafuka ite tulya mukatale. Na landilodi bwatongeza osaba yakasoni omala n'okwasa. Tuli bakozi ya mirimo tukeera, n'abakipesi bakairukayo. Toyimamaramise nago gakenyira ino obuju bw'abavumu abamu babweyokeza. Kale ennyumira obundi nesekesa. Tekwanguhira. Oikaranga, ikara hoima. Orukanka, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima. Orukanka, nduka hoima. Oikaranga, ikara hoima. Orukanka, nduka hoima. Murweta rubuga niho twakulire, niho twasomeire, niho tuziyese, niho turabira twevuga amatako abatatwendeze nibagamba twepanka industry kagigura guduiru kukukoroko ijo omugabo oina waka nkehayo kabikira omusesero mumeini muno tukeisa buli kiru bubusweke ndangamuntu tekorosasula. Mwebale munokwija kuhuliiriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. Mwebale muno kwija kuhuliiriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. Mwebale muno kwija kuhuliiriza eiraka lya Bunyoro okuruga mu diaspora on TGM Radio. Mwebale muno kwija kuhuliiriza eiraka lya Make man them a say DJ bring back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. See, I'm fresh like, I'm fresh like, I'm fresh like, I'm getting that fresh like, yes. We got a swagger in a bundle. We run the city, I'm a boy, that be run through. And when the girls them a come through, they see us blowing trees and they say they want to bounce. A bra for said the girl in my front. This load can't fit in the car that we brought. Lamborghini, whoa, boom, boom, get away. With the way I'm seeing things, it's not you can't get away. Eh? Hey, me, I love food. Hey, me, I love food. Hey, me, I love food. I brother finna get loose, but the girls come around saying how much I love my flow. So we go paro, maja coca fo, coca fo. SM Mudiafo. Every day me I pray, down on my knees every time me I wake. Cruising downtown Lagos, man, them a say them a find me for Ghana. Chilling with my G's and girls all around me like Rihanna. They feel the jam me I make, man, them a say DJ bring back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Skibby one, skibby two, skibby three, bring it back now. Charlie, you be bad to somebody. Just to make you all the girls see gone body. Insta message, you fool like Mr. Bean. I like KFC girls, not Mr. Biggs. Calm down, see, no they rush, baby. Your friend is still with the hush, baby. Wait, why this girl snitching on my ass like crazy? Crazy, snitching on my ass like man. They know the fire can't cool, we are blazing. I'm only here till I know, man. Yeah, she gallant, stand fit, Ogologo, bandit, ghetto child, blackface, Okola, Scarface, simple nanny.